Matapos ang halos 8 taon na pagtatago sa lay, dagos nang napasakamot kan otoridad ang 27 anyos na lalaki na naaatubang sa kasong ako of lasciviousness, makalis na maaresto sa ipigkasar na operasyon kan otoridad sa Trapiche 1, Tanauan City, Batangas alas 12:30 nin hapon kanakaaging Domingo. Binisto ang sospek na si Judric Tuason A. Piliesa, mayong agom, construction worker as in residente kan Purok 2, Barangay Fabrica, San Vicente, Camarines Norte. Na-corner ang sospek mantang nasa trabaho, asin dain naman nako ang magpalagpa. Inaresto siya sa kusugan mandamiento de aresto na ipinaluwas ni Honorable Ivan de Dizon, ang presiding judge kan Regional Trial Court Branch 40 sa Dait, Camarines Norte kanakaaging Mayo 17, asin mayong ipinagrekomendang piyansa. Ito mga pinagang subpina, ang problema nito ma'am, andyan lang dati sa barangay nila ay hindi po ma'am nag-attend ng hearing. Kaya nilabatan po ng warrant ni Judge Dizon po. Parents na rin po siya, hindi na nag-ano kasi minsan nasa bundok siya, pag napagsasabihan ng kapamilya, nasira yung cellphone, hindi na-attend. O kaya nare-receive na ma'am yung subpina, hindi talaga siya ma'am na-attend. Dugang pa ni Cabrehas, December 2016 kan makomiter kan sospek ang krimen sa biktima kaining menor de edad. Mientras tanto, naging matrayompo ang operasyon huli kan pinagsarong puwersa kan San Vicente Municipal Police Station asing kan Tanauan Component City Police Station. Para na rin pong sa amin para kahit paano naman po ay mabigyan ng puso yung na nagawa niya po ng pagkakamali, nagkaso po sa kanya nang mapanatag na rin po yung kalooban ng taong nabiktima niya po. Sa presente, nasa kustudiya na kan San Vicente MPS ang sospek. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.